Chronicles pahnina bung 29. Hezekia inlal thu. Hezekia chu kum 25-a upa a niin ro a rêl ṭan a, Jerusalema chun kum 26 sung ro a rêl a. A nu hming chu Abija, Zekaria naunu a nih. A thlatu Davidin a thaw ta ang po po khan, ama khawmin Lalpa mithmua thil indik chu a thaw a. Hezekian templea Pathien biekna a sukthar. A rorêl a kum khatna, a thla khatnaa chun Lalpa in kawtkharhai chu a hawng a, a siem ṭha ta a. Levi mihai le thiempuhai chu a hung lak lut a, saktieng panga hmun awla chun anni chu a ko khawm a, an kuomah, Mi lo ngai ta u, nangni Levi mihai, tuhin nangni le nangni insukthieng unla, in thlatuhai Pathien Lalpa in chu sukthieng unla, hmun thienghlima inthawkin tirdak umna chu la hmang ro. Ei thlatuhai khan an lo bawsiet a, Lalpa ei Pathien mithmua thil suol chu an lo thaw ta si a, an nghahmang a, Lalpa umna hmuna inthawk chun an nghahmang a, an hnung an innghat ta a. Chun tuolpuk kawtkharhai chu an khar a, khawnvarhai chu an her hlum ta a, rimtui khawm an raw ta naw a. Israel Pathien kuoma chun hmun inthienga pumraw hmang thilinhlanhai khawm chu an inhlan ta naw bawk a. Chuleiin Lalpa lungsenna chu Jerusalem le Judahai chunga chun a um a, in mita in hmu ang hin inhipna ding le mak tina ding le ram tin ram tanga invak invak dingin a siem ta cheu a. Ngai ta, ei thlatuhai chu kawlhnama suktlawm an ni ta a, ei naupasalhai, ei naunuhmeihai le ei nuhmeihai chu hi lei hin salah an um ta a. Tuhin einia inthawka a lungsenna ṭium tak chu lak hmang a ni theina dingin Israel Pathien Lalpa le chun thuthlung siem ka lungril a nih. Ka naupasalhai, tuhin ngaitha naw ro. Rimtui rawa a rawngbawltuhai nia, ama rawngbawl ding le a hmaa ngir dingin Lalpa chun a thlang ta si cheu a, a ta. Chun Levi mihai chu an tho a, Amasai naupa Mahath hai, Azaria naupa Joel hai, Kohath naupasalhai chu, chun Merari naupasalhai, Abdi naupa Kisa hai, Jehalelel naupa Azaria hai chun Gerson mi chu, Zimma naupa Joa hai, Joa naupa Eden hai, chun Elizaphan naupasalhai chu Simri le Jeuel, Asaph naupasalhai chu Zekaria le Mattania, Heman naupasalhai chu Jehuel le Simei, Jeduthun naupasalhai chu Semaia le Uziel hai chu an suok a. Chun an unauhai chu an ko khawm a, anni chu an insukthieng a, Lalpa in chu sukfai dingin Lalpa thuin lal thupek ang tak chun an lut ta a. Chun thiempuhai chu Lalpa in sungril lema chun sukfai ding chun an va lut a, Lalpa biekin sunga thil inthieng naw an hmu po pohai chu Lalpa in inhuonna tuol laia chun an hung lak suok vawng a. Chun Levi mihai chun Kidron vadung chena lak hmang dingin an lak ta a. Chuongchun thla khatna a ni 1 ni chun inhlan thieng chu an ṭan a. Chun ni 8 ni chun Lalpa tuolpuka chun an hung tlung a. Chuongchun Lalpa in po po chu ni 8 sung chun an inhlan thieng a. Chun thla hmasa tak ni 16 ni chun an zo ta a. Chun lal ina lal Hezekia kuoma chun an hung a, Lalpa in po po pumraw hmang thilinhlana maicham le chutaka a bur le belhai po po le entirna beiseina dawkan le chutaka a bur le belhai po po le kan sukthieng vawng ta a. Chu nawa chun bur le bel po po Ahaz rorel laia a bawsiet laia a dehawn po pohai kha kan buotsai a, kan inhlan thieng ta bawk a. Ngai ta, tuhin Lalpa maicham hmaa chun an um a nih, an ta. Chun lal Hezekia chun zingkar a tho a, khuoa hotuhai chu a ko khawm a, Lalpa ina chun a hang fe ta a. Chun bawngchal pasari le beramchal pasari le beramte pasari le kelchal pasari le Juda mihai le hmun inthieng le ram ta dinga suol thilinhlan dingin an hung lak a. Chuongchun Aron naupasal thiempuhai chu Lalpa maichâm chunga chuonghai chu inhlân dingin thu a pêk a. Chuongchun bawngchalhai chu an hang that a, thiempuhai chun a thisen chu an indaw a, maichâm chunga chun an the a. Chun berâmchal khawm chu an that a, a thisen chu maichâm chunga chun an the a. Chun berâmtehai khawm chu an that a, a thisen chu maichâm chunga chun an the a. Chun lal le mipuihai hmaa chun suol thilinhlânna dingin kêlchalhai chu an hung lâk hnai a, an kuthai chu an chunga chun an innghat a. Thiempuhai chun an that a, an thisen chun maichâm chunga chun suol thilinhlân chu an inhlân ta a. Israel mi po po ta dinga intlanna siempêk dingin pumrawhmang thilinhlân le suol thilinhlân chu Israel mi po po ta dinga thaw ding a nih, tiin lal chun thu a lo pêk ta si a. Chun zâwlnei Nathan hai, lal zâwlnei Gad hai le David thupêk ang tak khan Levi mihai chu Lalpa ina chun dârbenthekhai le perkhuonghai le ṭingṭanghai leh an umtir a, thupêkhai chu a zâwlneihai hmanga Lalpa pêk a ni si a. Chun Levi mihai chu David thuom thilhai le chun an ngîr a, thiempuhai chun tawtawrâwt le. Chun Hezekia chun pumrawhmang thilinhlân chu maichâm chunga chun inhlân dingin thu a pêk a. Chun pumrawhmang thilinhlân chu ṭan a ni ruol chun Lalpa hlahai, tawtawrâwthai, Israel lal David thuom thilhai le chun ṭan an ni ve vawng ta a. Chun mipui po po chun Pathien chibai an bûk a, hlasaktuhaiin an sak a, tawtawrâwt puhai chun an mut a, chuong po po chu pumrawhmang thilinhlân chu zo a ni hmakhat chu thaw zing a na. Chun thilinhlân chu an suktâwp chun lal le a kâwla mihai po po chu an kûn a, chibai an bûk a. Chu nawa khawm lal Hezekia le hotuhai chun Levi mihai chu zâwlnei Asaph le David hla phuok chun Lalpa inpâkna chu sak dingin thu an pêk a. Chun lâwm takin inpâkna hla chu an sak a, an luhai an kûn a, chibai an bûk a. Chun Hezekia chun a dawn a, Tuhin chu Lalpa kuoma chun in inpêk ta a, hung hnai unla, lâwmna thilinhlânhai le inthawinahai chu Lalpa ina chun hung inhlân ro, a ta. Chuongchun mipuihai chun lâwmthu hrilna thilinhlân le inthawinahai chu an hung inhlân a. Chun mi a nuom zat zat chun pumrawhmang thilinhlân khawm chu an hung inhlân bawk a. Chun mipuiin pumrawhmang thilinhlân an hung lâk zat chu bawngchal 70, berâmchal 100, berâmte 200 an na, hienghai po po hi Lalpa kuoma pumrawhmang thilinhlân dinga pêk an nih. Chun inpumpêkna chu bawngchal 600 le berâm 3000 an nih. Nisienlakhawm thiempuhai chu an tlâwm leiin pumrawhmang thilinhlânhai po po chu an inhlip hman naw a. Chuleiin an unau Levi mihai chun sin chu zo fel a ni vawng chenin anni thiempuhai chu an inthien chen chun an ṭhangpui tâwl a. Levi mihai chu thiempuhai nêk chun inthien dingin lungrila chun an kher mei lem si a. Chun pumrawhmang thilinhlânhai khawm chu inremna thilinhlân thauhai le pumrawhmang thilinhlânna poa dâwn mi thilinhlânhai le chun a tam tâwk viu el a. Chuongchun Lalpa ina rawngbâwlna chu an dawt peia siem fel chu a ni ta a. Chun chuong mipuihai ta dinga Pathienin thil a buotsai ta leiin Hezekia le mipuihai khawm chu an hlim ta a. Chuong thil chu inhmaw thuta thaw a ni si a.